Dalam video kali ini saya akan melakukan unboxing. Kalian penasaran apa yang akan saya unboxing? Dan inilah yang akan saya unboxing. Jeng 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 jeng. Dadah. Inilah nasi bungkus dengan lauk rendang ayam istimewa. Kenapa saya bilang istimewa? Mari kita langsung saja buka bungkusnya. Kita buka karetnya. Dan inilah isi di dalamnya. Wow, indah sekali. Nah, kenapa tadi saya bilang istimewa? Karena dengan kalian mengeluarkan uang Rp6.000, kalian bisa mendapatkan nasi bungkus dengan lauk rendang ayam. Mantap bro. Langsung saja kita cicipin. Nah, kenapa sendoknya besar gini ya? Nggak apa-apa lah, langsung saja kita coba. Kita ambil rendangnya, kita ambil nasinya. Wow, ternyata nasinya masih panas. Langsung saja kita cicipin. Mantap bro. Inilah yang namanya nasi rendang daging ayam istimewa. Dengan uang 6.000 kalian bisa dapetin nasi yang seenak ini, semantap ini. Dengan uang 6.000 kalian bisa dapetin nasi yang pulen, dagingnya empuk, rasanya meresap, dan pokoknya top. Teksturnya bagus juga. Jika kalian ingin menikmati nasi bungkus ini, kalian bisa langsung saja datang ke Jalan Mayo Suryotomo, Yogyakarta, depan kantor pos Gurumanan, Yogyakarta. Oh ya teman-teman, ini bukan promosi, bukan sponsor ataupun endorse, tapi ini adalah nikmat.